TV. Kaiba si Mardela. Haramon niya to. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, pate niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawa. Alright, good morning mga kababayan, good morning po Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Haramon niya to niya pong aldaw na ninin Martes. Ibunan sa Ang bilis ng panahon, petsa 12 na po. kinalauman, Kan bulanin Mayo 2026. Kami po naglalaw na nasa maray kamong-kamugtakan dahil pinagmamati na naman nakakulugan sa awak, kapalpakan sa yutak, kasing kagutuman sa tulak. Ako ba sa lingkod, Mardela dahil iba sadit sana. Pero tiyan, iriba na bukita hanggang alas 12 ng pagkauto sa mga istorya, pangyayari sa palibot. Kasabay siyempre dyan ang pagkipag-ulit sa mga tao na sa likod ng mga bareta. Kasi siyempre ang bulos ka ng impormasyon na magali po sa padagos pong pangangalap ng mga istorya pag-inirib. Kan Mega Force Patrol sa kanya-kanyang mga area of responsibility. Yan po dyan siyempre sa Panginoon sa Kamuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Yan po dyan sa 3rd District of Alway. Yan po sa 1st District, yaman si partner Alarmario. Bantang, si Jomar Bien. kung kita Bantang si partner Al, yan po dyan sa City Hall. Asin sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi. makila Karen Alas sa Kapitolyo Provincial. para Baby Angel Mostasa sa Regional Center Site. sa tuwa. Asin po dyan sa Calvalbay District. Sariman si Joshua James Vino dyan po sa Daraga area. Sa mobile na sa muyang mata ng DCGP sa Kalsada, Henry the Boy Mata. Pantang yaon man sa Lado Technical, si Chief Ramir, Mga si Jerome Nico Martinez at pong IT. Asin siyempre ang Cat College OGT, sina si Jay Moranta at si Aldwin Andes. Yan po sa newsroom kompleto ng Papa Mars Angels. Yan po dyan sina Jenny Valyaran, si Shara Meliro, at po si Nicole Angloriani. Kami po kabos, minasaludar mga kababayan. Ano man sino pinaglilibo sa kunyahan, sana po ay areglado kita. Mga kapan natin seniors, senior citizens, good morning. isyong tunay Di ba para luya? Di magparaisip ng kung ano-ano. Di dapat pag-isipon. daklan. Relax lang. Ha? Relax na. Ulok-ulok sa ng fight, mga pay, mga may. Pagkatapos, siyempre, exercise ng konti. Nakaning di magkaralawang yung kaso-kasuan ta. Pagkatapos, siyempre, kain ng masustansya. Masustansya, di man kayo po so mahal. Hindi pwede sa naman yung mga baro-baro. Yan po sa palibot. Kaya magtaranom kita. Mamaot Farming for Seniors. pali Alright, mga kabayan, dahil na magparahaloy pa. Paunta na mga istorya yaon na po dyan, mga tugang nakabandera na si partner Alor Mario. 20 minutes before 11 o'clock. Partner Al, good morning, please come in. Salamat, tabi partner. Sinupalpal kan liga kan mga barangay an DSWD sa pagtutugot kan mga walk-in na aplikante sa Sustainable Livelihood Program na day mag-agi sa endorsement kan mga kapitan. Sa meeting, sinabi ni Liga President Can Legaspi, at the same time Board Member Mila Bal, na o sa sarong representante kan DSWD, social worker, na nagpaliwanag manungod sa Sustainable Livelihood Program,
So hapon na salaman gayon na dai mo na magtagi sa mga kapitan an sarong aplikante kaining Sustainable Livelihood Program dagari wara respeto. Simpleng protocol man sana para maging pulido ang implementasyon kan programang ini sa barangay level. Siring man kaini ang sentimento kan iba pa man ang mga kapitan dahil kung minsan na experience na minapasyar ang DSWD para i-check, i-evaluate ang siring na programa sa sarong inaprobaran ng aplikante alagad sa experience minsan nga ang kapitan dahil niya nga ni Aram na may residente na pala siya na naka-apply na nin existing livelihood program. Aminado man kani ang DSWD kaya ang sentimento ka na kapitan na dapat magagi man giaray o respeto ang mga aplikante ini para aware man at least ang mga barangay officials lalo na ang kapitan na igwa sa sindang barangay na naka-apply kay ni. Ano na ang requirements talaga? May nagkapi ng requirements siya pero ang saro sa punto na pigururunan dapat may endorsement magyari ang kapitan. Iyo kanginot baga nga ni may mga ano yan, may mga district office o kaya party list na minaama kang SLP. Iyon na nga ni. Itong sabihin, di aram ito kang kapitan? Minsan may barangay na dahil man isikan kapitan sa iwan niya ang problema. May walk-in daw na may napasiri sa DSWD kung minsan nakakalusot. Pero ang final na nagbabalidate ka, bako ang DSWD, bako man ang barangay? Bako, o DSWD man giraray. Kaya nga ni, kung minsan, experience daw kan ibang kapitan na existido na pala sa livelihood program, evaluate na so DSWD, nga so kapitan. Kuman nga arame yan, kaya simple man sa nabiga agad kan liga, simpleng protocol, para at least aware man so kapitan, and pwede sindang ibahan kung sa purok, ang aplikante kaning SLP na ini. Ang gusto kong sabihin ka mga kapitan, magpaisi lamang, pero bako man sila ma-endorse. Di man sila ma-endorse. Kaya tuwan mangyari kay simpleng endorsement. Sirimbaga, ang harap ko, garuan sa rosa requirement yan. Dapat TOS talaga. Indicted ang sarong nag-apply. Iyo yan tabi, partner, ang bottom line mas nadigdi sa Ororo na ini, simpleng protocol. Anong sabi kan DSWD? Anong sabi kan DSWD? Aminado man sinda. Nagaro nga sa laman talaga na nag-accept sinda ki walk-in. Dapat tabalik ko ninda sa barangay. Agadan ki endorsement mangyari sa kapitan. Paano daw kung sumapa-endorse bako man kay kapitan? Yan. Ibang istorya yan. Di ba? Ibang istorya yan. Dahil man yan napag-urunan kung may color politika, mas ang importante, qualified sa aplikante. Yung masalan botong na karoron na magpaisi lamang po respeto. Yung mga sentimento ng ibang kapitan, saan nga may aplikanteng walk-in palan, dahil may man aram, na-implement na, nag-follow up na nag-ibalwar na sa DSWD kung kumusta man, nga so kapitan. Yung man sana, aminado man ka sa DSWD, kaya sana maging pulido ang dalagan dahil iyo man na yan ang request kan liga, kan mga barangay, digdi sa Legazpi. Roger Ronald. Okay? Yan, tabi partner, ang informasyon pag-ilaray, digdi sa Luwas, Alarmario, DCDB. Thank you very much, Father Al. Pakadugang yapawado natong istorya. Ay, good morning kay Bingwen Bones. At saka kay Kuya Bob Cantano. Good morning man kay Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Siyempre si partner King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill. Hearing man si Gerald Aranya dyan po sa LA Drive. At si Ate Sally. And good morning kay Braca Joe dyan po sa Bakakay. Saka kay classmate
Noel Bismonte. Good morning to Bismonte family at saka sa Baranda family dyan po sa San Pedro. Alright, mga tugang naman po sa mga kababayan tao. Mga kasinyors, mga tugang, ha? Baka mga taga Santo Domingo, baka gusto nyo mag-avail ka ini. May ongoing ko niya na registration dyan po sa Pugadlawin Park. Para duman sa mga gusto mag-avail kan benteng bigas mayroon na. May mga munisipyo baga na pigtugutan na magpa-utob kayo ng 20 pesos kada kilo na baga sa iraram kang programang ipinagtagama kan national government sa panginut po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Katuwang mga lokal na gobyerno. Di sa Santo Domingo, ang mga prioridad sa programa iyo po sa mga vulnerable sector, arog kan mga senior citizens, PWD, solo parents sa iba pang kwalipikadong residente kan Santo Domingo. Yan. Ngunyan pong aldaw hanggang sa Mayo 15, may registration, may schedule po ang kada barangay. So ngunyan na pitsa 12, ang mga naka-schedule, mga tugang, iyo po ang San Rafael, San Vicente, Pandayan, San Pedro, Marquitsite, saka San Francisco. So yan po tabi ng mga barangay na marehistro ngunyan na aldaw. Sa aga, Mayo 13, iyo po ang Santo Domingo, San Juan del Rosario, Nagsia, Santo Niño, saka San Isidro. Mayo 14, San Roque, Bagong San Roque, Fidel Sotira, saka San Andres. Asin sa Mayo 15, Santa Misericordia, San Fernando, Calayocay at Nlidong. Yan, magparehistro asin para maka-avail mga tugang kambaratong bagas. Diyan po yan ang registration na diyan po sa Pugadlawin Park. Magpasara lang po tabi so mga naunambita ng mga barangay. Ngunyan po tabi, Mayo 12, San Rafael, San Vicente, Pandayan, San Pedro, Marquitsite, at saka San Francisco. Kaya po, para makabakal ka mo kay baratong bagas. Sana bako man dyan na barabaan. Tangani po na mabawasan na garo sa mga nagsusuro nga yan dyan po sa na nagkakaaragahan. Ikarilin niya. Di ba? Di at least kung iguana sa kada munisipyo, di marirahay. Kahit pa paano, di ba? Kahit pa paano, yung baga, may allotted mga tugang na kunyan, na kumpirang kilong bagas, di ba? 30 kilos an kada bulan, di ba? Pwede mong bakalon ng 10 kilos garo kada schedule, di ba? Kan pagpapabakal. O tangani na makatuwang-tuwang ngunyan po na panahon ng krisis. Yan. Okay? Although sabi nga ngayon medyo naglalay na ngayon kidiit ang presyo kang produktong petrolyo. Pero dahil mo kita kasiguro kayan because remember na ang pagkakonsumo tapong petrolyo digdi sa Pilipinas mga tugang imported. Yeah? Bako man direktamente na hali ngayon sa Medio Oriente, hali sa mga parte kan Asia, pero some of the raw materials hali po duman, kaya may problema magirari kita. Di ba? Di kasiguro, baka sa sarong simana, naglangkaw naman, bata luminangkaw mismo, kasuapon mga tugang, so Brent crude, pagkatapos so Texas, West Texas, naglangkaw, bata nagbaba na kuta na sa 95 na sa napababa, ang may 90 na nga And then nagbubukod na nga, sabi kan nagbubukod na nga pasiring nga duman sa pababa. Baka nga makaabot ng mga 60 o kaya 55. Paano kaya? Di ba? O baka, sabi itong naglangkaw na ito, for delivery ito ng July. Ayan po tabi ang mga nagkakapirang mga problema natin. Yeah? Ngunyan, may rollback sa diesel, may aumento sa gasolina. Yan. Dito sa naman sa gasolina, 47 centavos. Pero sa diesel may rollback na nasa 9 pesos and 57 centavos. Di ba? Di kung i-implement yan ng bilog, sabi kan oil companies, pwede nga kang DOE, pwede nga yang abuto na o kaya mas mababa pa sa presyo kang gasolina, sukrudo. Aba, di magandang sinyalis yan para sa mga drivers ta ng jeepney.
Di ba? May ayuda na. May subsidyo na. May rollback pa. Sa Inka Kampuruta. Dave Angel Mustasa, good morning! Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraan tabay. Katakod dyan, Sir Mar, sa pigidiskuter mo po na 20 pesos na bigas. Oh. Nahiling ko kaya iyan, Sir Mar, na live ka sa bagong aga ka na alkalde ka Santo Domingo. Naramduman ko, igo pa lang kami kaya ni na huron-huron ni Albay Governor Noval Rosal. At Iyo. naisapot ko ni Sir Mar, na after baga ka na matrayong pong launching ka na itong sa pagbaba ng ganitong programa dyan sa Malilipot Albay, hinapot ko siya, Sir Mark, kung anong mga munisipyo asin syudad digdian posibleng magsunod naman. And pasistema pala kayan, Sir Mark, sa presente, sabi na may bigo program mo na sinda, itong so availability man kan mga bagas, na itataudo man sa mga man iba-ibang sektor, lalo na di Sir Mar na mga nasa senior citizen, na iyo man ang grabe talagang minasakripisyo, Sir Mar, na nagpipirila dyan, maski matanga, mamaaga, sagod na grabe ang init, sagod na magudutabi, Sir Mar. Iyo ta, saro sa naso pigubakalan. Kumbaga, natitipon duman sa saro sa ng tindahan. Apo. Pero ngunya na medyo dakol-dakol ng tindahan, di, mapurawas naman nandyan. Oo. Sigun kaya, Sir Mar, kay Gobernador Noel Rosal, makalinis nga ni itong formal launching man sa Malilipot Albay kung sa ina nasa 1,000 mga pamilya na benepisyohan duman, pero ang target ko na, Sir Mar, kung madakol-dakol ang mga sakunin bagas na available, iyo nasa 2,000 na pamilya. Kaya pasistema ko niyan, since nag-aigwa na sindanin, formal na pagka-permanent sa Memorandum of Agreement, entry ka na gobyerno provincial kan Albay, ka na Food Terminal Incorporated as in na National Food Authority. Piga po program pa, Sir Mar, basado man sa availability ka na mga bagas na initanganing masiguro, na ito talaga, Sir Mar, na mga pipirila man, makabakal, di man lamang masayang itong sinang sakripisyo na makapila. And sabi siniguro man ka na gobernador, na ining mga programang ini ang ibababa ninda sa 15 munisipyo asin tulong syudad digdi po sa probinsya kan Albay. Dahil kung sabi, Sir Mar, ang kabtang kan pahayag asin pakikipagurunta sa gobernador kan Albay. Hindi ko pa alam yung lista, pero meron kaming 3 agad na mapupuntahan. And itong linggong papasok, pinaprogram lang namin yung availability ng bigas sa NFP. Kasi kailangan may bigas. Kasi marami na pang tayo. Gaya sa Malilipot, 1,000 family. Dapat ang mga 2,000. Subject kasi sa availability ng bigas. Pero nakaready na, meron ng MOA. So authorized na po ako. So we'll go to the 15 municipalities and 3 cities. Okay, thank you very much. Yan, gabos So pa yan, lang. Sir Mar. Gabos na. Apo. Hindi na maruso sa mga seniors na dyan sa kunyan Embarcadero. Day na si masyadong pila at the same time, day naman magkaka-direct sila na ito mga senior citizens. Dahil lang ng mga respektibong mga lugar, igwa na po, Sir Mar, o magkakaigwa na, Sir Mar, minsiring kaya na aktibidad. Magayon nga nyo Santo Domingo, may pre-registration, ma-register na. And then sa Iyan, Sir Mar, ang pizza 20, barakala na. Opo, iyan, Sir Mar, ang magayon, Sir Mar. Mapalista man daw kung ako una ko. Ako un ka iyan. Senior na, umaga ko may ID man ako. Oo, tapos talaga, Sir Mar, di ka man masasayang na nagpila ka ngayon dyan para magparehistro. Dahil ang tadikalidad man talaga, Sir Mar, ang bagas dyan na mababakal po. Yan, dahil parong na maangol o kaya may chemical ta sa mga binarakalan nandiyan kan NFA kan last na pag-arani. Yan. Yes po, Sir Mar. Okay, ayos. Kaya nanangog kaya ka na gobernador and naipaabot taman bagay talaga itong sitwasyon man at sa lagi man nararamdaman mo baga, Sir Mar, itong sinugo mo akong hanapon hanggang sa FCI duman iyan, Sir Mar, talaga nagtuon. Iyan. Pero ano yan? Iyan sa pabagas? Ano ito, Sir Mar, na pabagas po? So, iba man ito garo ini, bako ini, so 60 kilos yan, di ba? Gari iba man, Sir Mar, po. Every other, iba man ito, ade. Pigtatawan, po, Sir Mar. so mga pobre ito. Yan. Opo. So ini, talagang 20 pesos na bigas meron na program. Yes po, Sir Mar. Okay, so ang kauroro na sa local government, provincial government, and then sa mga munisipyo,
tangani na makapagpabakal ng barato duman sa mga vulnerable. Dahil man lang yun Yes, nasa po. sentro sa senior citizen, kundi kung ano sa mga nainot na mga pinagunambitan na vulnerable, arog kan solo parent, kan PWD, ayun man sa mga yaon duman na nagpaparelista. Yes po, Sir Mar. Okay, very good. So, yan po, Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon halit sa luwas, Azel Mustaza, DCID. Thank you very much, baby angel. So, that's good news. Para po sa mga kababayan natin, pag ginawa na mga lokal na gobyerno, tagani po na mabawasan yung sakripisyo kan mga kababayan nato. Imagine. Yung makairak talaga sa mga ka-senior staff. Sabi nga ni kan, vulnerable na nga, pinahirapan pa. Di ba? Vulnerable na nga, pinahirapan pa. Kundi, sa sistema kaya dahil na-parang garo na. Araw kang kadakul ang mga ka-senior staff digdi. Na minaruso baga kada Lunes. Okay. Pag nag-implementa na sa mga munisipyo, di pwedeng kunyan dahil aram kung punduho na yan dyan sa pagkubakal sa warehouse na yaon nilipat sa embarkadero or masintro na sa kada mga munisipyo. Di ba? Sa iba kang gobernador, 15 municipalities and 3 cities. Tangon niyang baga, sa presente, diyan sa BBM Rice na yan, duwaman sa ng bodega ang nagpapabakal. Saro sa tabako, saro digdi sa Ligaspi. Kaya, maski ba ko taga Ligaspi, nakakapila dyan, kaya minadakulon. Imagine, nasa lagpasan ng Aldaw, iguana nakapirila. Diba? Tapos mabukas ngayang ang tindahan, mga alas 7:30 gano, alas 8, ay, kung sakripisyo ang mga kababayan nato. Pero at least kung yan, pag yan po fully implemented na sa kada munisipyo, iyan po tabi. Sa Santo Domingo, nagpuuna kan registration ko yan, and then kan nakaagi sa malilipot, nakapag-distribute na duman. Si Iso Pilot. Ngunyan, sa Santo Domingo, nag-pre-registration na, tagani ang sabi, ang target pit sa 20, mapuuna naman kang pabakal. Di, ayos baga, makapila nga bukas. Parehistron ta daw di. Istingon taman daw kung makaakoon man kitang magrehistro. Tapos sa ibang benepisyo kan seniors, dahil man ako pigsabay. Siya. So, universal, so social pension, ka nga pwede ta. May trabaho ka ba? Kaya kapatid, istabay lang. We will be back for more stories. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad.
Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanuaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanuaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. 4 minutos pasado alas 11. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Muklat na ang mga namamanuaan asin mantinidong nakamasid. Ini ang tinaawanin doon ni mamamayan Liberal Representative Leila de Lima kasunod kang pag-impeach kang Kamara kay Vice President Sara Duterte kasuhapon. Sigun kay de Lima, matrayong po na napahiro ang proseso ning paninimbagan sa pag-aprobar kang Kamara sa House Committee on Justice Report asin Articles of Impeachment. Ang agyat asin pangapudan ngunyan sa bilog na Senado bako sa nasa bagong liderato na gibuhoninda ang mandato asin trabaho sa konstitusyon sigun pa kay de Lima. Sa impeachment ngunyan bako sa na si VP Sara ang nasa trial kundi kaibahan sa husgaran ka mga namamanuaan ang mga senador. Yan ang barat ahali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Limarine Plus Multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Limarine, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Pong aldaw na ninin Martes. Diba sa mga kababayan tang. Yan, second part, kasteng iribanan. Mga bisis, kasteng kasantaw doon na naman. Sarap-sarapan ang mapremyuan. Diba po sa mga kababayan po natin, good morning. Kay Sir Yeg Nebres, ha? Happy birthday, Migo. More life, prosperity, and happiness. Sabi, yan. Si Ringman,
Sabi ni Don Miguel Chiel de Vera, good morning. Birthday ba ngayon ni classmate? Ay, classmate. Ria Presbitero. Yan. Good morning, tabi sa imo, classmate. Long time no see, Di na tayo nagkikita-kita. No, day ka, absent ka kay itong irilingan ta. Okay, anyway, duman sa mga kababayan ta mga nag-birthday sa kanya, happy birthday po. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. At saka sa mga nag-anniversary, happy anniversary po, tabi. Para duman sa mga kababayan niya to, mga tugang na nag-anniversary sa kanyan. At sa mga bisita, both foreign and local tourists, mga tugang, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Good morning pala dyan sa, mga friendship natin sa Masitas Food House, para po naman sa mga lutong bahay, mga tugang, while you're on the way to Legazpi City or on the way to Tabaco City, please don't forget to drop by dyan po sa Masitas Food House. And then hindi lang pagkain ang nandyan, may mga pananim dyan si Meu na de Vera na pwede nyong gamitin sa inyong pag-landscape. At gusto nyo magpa-landscape, kausapin nyo si Meu. Morning, we go. Yan. Alright, Jimmy nasalita na sa linya. Chief Jim, please come in, Chief. Yes, Director Mar, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dugang niya tong istorya. May punto si Pulangi Mayor Giselle Salceda kan Pulangi na magkaigwasindan in common agreement as in intention entre kan Malinaw Mayor Shere Capos na tinampo haling Danau Pulangi ipatrabaho man kan LGU Pulangi kung konkretohon, samantalang pagabot naman sa area kan Malinaw, particular sakop kan kinarabasahan asin Bagatangke, ipatrabaho man sa level kan Malinaw sa pamamayon ni Mayor Capos, sabatan ang tinampo, sagod na magkadugtong na ini, Director Mar, nanganing magkaiguanin interconnection ando ang munisipyo Pulangi asin Malinaw. Bulod man sana ang nakakaulang sa duwang banwaan na ini kung saan pagabot sa pagtupag kan bulod para gibuhanin tinampo, kahagadon manindahan tabang nakan DPWH sa pamamayon ni Regional Director Kadapi Tanggol. Sa presente, kung mapasiring ka halimbawa sa 1st District, hali sa 3rd District, hali sa Pulangi, mangangaragi ka direct, malibot ka from Pulangi via Sabloyon, Ligaw to Tabaco, road Alabao na biyahe. Alagad ko Maria Lizar an kay si pana ini ni Mayor Giselle Salceda an 3rd District as in 1st District, madali na sana, shortcut na ang tinampo, shortcut ang oras, pati gasolina tipido nata. Aling Pulangi, Danau, maluwas na ilan sa kinarabasa, Bangkilingan, Bangkilingan, kinarabasahan. Saan mabala? Tabako? Malinaw, Bagatangke, and kinarabasahan, dugtong sa barangay Danau, kan Pulangi. Ang nakakaulang man sa napalan dyan, Director Mar, bulod. Bulod na ang niya pagitan. kung ipatrabaho kan LGO, ang Bagatangke kinarabasahan na tinampo, pagkatapos ang Danau man, pasiring sa Malinaw, sabatan ang duwa, pagkatapos DPWH, ipatupag man sa bulod, mati na. Hadalan sa nakimaray, tabaka kung makadiskwide sa bulod. Lugod. Nasa DPWH na yan. Noted na yan, tabi Director, kando ang alkalde, and to DPWH, dahil sa Illinois ini, ni Mayor Giselle Salceda, sa Auroron kan LMP, kung saan presente ang Regional Director kan DPWH. Ayun, okay Magayon na. Maray na plano ini, talimbawa mapa-1st District ka, dahil ka na magpaparalibot pa ng mga lugar, alipoto na sana, from Pulangi,
duro diretso ka na, maibong ka na sana, malinaw na. Iyo, lo, masalipot na garon dalagan ka nimbis sa bluyong ka. Masalipot tayo, may naranong pulanggi, mapasiring ka sa uwas, sa ligaw. Oh, iyo, ano? Tabako. Oh. Malibot ka, pasiring na naman sa malinaw. Yan ang mga dapat na ma-realisar garo. Mas dako lang mga tanuman garo dyan eh. Di ba? Dako lang mga farmers dyan na makikinabang. Bako sa na farmers, gabos na sektor na pagdugtong na antinampo, pati sa mga estudyante, so pasiring ka nga kung sa hindi di sa 3rd district, pwede ka nang bulumusot sa lugar na yan. So mga pilgrim religious groups, pasiring sa Tiwi, o digdi ka na mga ragi, dahil ka na mga ragi dyan sa Blue Yun Road. Yes, okay. Dako lang katabangan ini, once na na-realisar, answering na bagay. Yan tabi, Director Maran, sa tayo mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Cario, basta radyo, PYC Enterprises, Orosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Thank you very much, Chief Jim. Yan po tabi, mga doon natong istorya, mga road networks. Na pinagkaplano mga tugang kan yan, yung duwang alkalde, ang alkalde kan Pulangi tapos kan Malinaw, iwa pa rin dyan na tinampo na pwedeng gibuhon, nakaulag sa nasubulod, tapos may pakioro na so party mingit sa Pulangi, kami ngayon mapatrabaho, sendo man ngayong party, sendo kamo man ngayon magpatrabaho man, tanganing magsabatang kita. Tanganing magamit ng maray, ayos pang bagadi, tanganing pong kunyan, makakonektar mga tugang, mas madali ang transportasyon, pag madali ang pagtransportar kan mga produkto, pati na po ka mga tao, ayan, madali man na pagpaabot ng serbisyo. Ayan. Alright, okay. Duman sa mga kababayan po niya to, mga tugang, dahil magparaluya-luya, mag-asikaso, sa pag-produsir kan sa itong pagkakan. Hello kay Pading Dan na Balaoro, at saka kay Mading Cora, nakaantabay po tabi sa News Online Facebook page para po sa Aldaw po na ini. Alright, duman sa mga kababayan ta, mga tugang, padagos ang pangapudan kan Department of Health na magrelinig na po kita. Dapat na siguro ko na dahil ngayong mga kino, katuya pong palibot, nganing maiwasan ng mga paglakop kan mga helang. Kaya po sabi kan Department of Health, ang pagiramdom, importante ngaya na mantiniron ta ang malinig na kapalibutan, asin pati lang sa tong sadiri, tangani na maiwasan ang pagkakaigwang mga tugang ni mga helang. Yan po ang abiso. Ang pagiramdom, importante mga tugang na daing anuman na kino sa palibot, lalo na ini ang nagdadaradaning helang, ito bagang hantavirus, pulmonary syndrome, sa mga tao. Yan. Although digdi po dahil digdi sa Pilipinas, wala pa man. Pero base sa mga pag-aadal, mga tugang, maniba-ibang klase ngayon ng helang, pwedeng madara mga tugang sa pagikanihi, kang ati, asing kan liwoy, mga tugang kan mga kino, na pirmi pong nasa maati na mga lugar. Kaya po pipag-abisuhan na maging malinig sa palibot. Dahil na magalat na magkatupad pa bago magrelinig, kundi obligasyon ta na po na maglinig. Tangod mo, tangod ko, linig ko. Yan, di ba? Tangani pong maging ariglado kita duman sa mga kabarangay. Alright? And then siyempre, mga tugang ang padagos po na pangapudan kan sa tuya po ng mga disaster officials. Lalong-lalo na, dyan po mga tugang sa paglaog sa 6 km permanent danger zone, talagang delikado. Lalo na dyan sa may parte mga tugang kamiisi. May miisi. Talaga pong problematic dyan. Milyones toneladas. Metriko toneladas mga tugang ning volcanic materials ang ibinubo po dyan durante kan event kanakaagi po na Mayo 2 na nagka daranyaran so mga pananom kan mga ka-farmers
Diyan po sa parting Daraga, Kamalig and Ginubatan area hanggang sa portion kang Ligaw. So dakol po ang mga medyo nawaran po ning hanap buhay mga tugang na mga kunyan, mga pananumta, asin pati na ang mga farmers na medyo nagka-problema. Okay, although may mga tabang manapig tao, pero ito pong pagbabalik sa pagtatanom dyan sa mga 6 km permanent danger zone, mahalo yan po yan. Kaya naghanap ng mga paagi ang mga lokal na gobyerno kung paano na magkagawa ng intervention. And saro nga ni sa naisip, mga tuging dyan sa Daraga, na siyempre nagulpi so pananom dyan sa kunyan. Nagatarambunan sa mga manyug dyan sa Miisi. Tapos nagkatarambunan mga tugang susalog. Di dahil mada pwedeng ironi yan. Taan sabi baga, may may deposit da dyan, mga tugang na mainit pa ni rarum. Din hanggang 500 degrees Celsius na posible nga ni magkaigwa ng steam explosion, di ba? Kaya pipag-ingat ang mga kababayan ta. Dahil nanggad maglaog dyan, durdag ka na maglaog mga tugang sa 6 km permanent danger zone ta. Kapag inabot ka dyan mga tugang dahil sa katagasang Gampayo, ang pado sa mga tugang, kunyan, ang pado sa death penalty. Pag magtagas-tagas pa yun, death penalty ang pado sa dyan. Kaya po naman sa mga kabarangay ta, mag-ingat po tabi kita, ha? Magsunod sa mga kababayan nato sa pangapig papatanid po ninda. Tangani pong kita mabugtak sa alanganin, ha? At yun na po yan ngunyan ang saro yung mga dapat agiribuhon. And then yun po yan ang saro sa mga naisip mga tugang na Mayor Vic is magbakal daaning lote sa lokal na gobyerno. Tangani na iyuan lugar na paramen sa pagtanuman mga tugang kan sa tuya po ng mga kababayan na mga farmers dyan sa Daraga na naapiktaran kaya ni po na pag-uran kang abo mga tugang na nagkaruluto sa indang mga pananom, mga gulayan, tapos iba nagkatarambunan kang ngayang volcanic debris. So anong magigibuhon tangaya kayan? Pag-ayuda, ubos. Di ba? Pag-ayuda, ubos tulos. Pagkatapos ngayon, pag ining so long term, iyo po yan. Maghanap ng lugar na pwedeng pagtanuman. Araw nga kang ginibo ka ito, mga tugang kan lokal na gobyerno kan Daraga during the COVID-19. Na may daga dyan sa Daraga sa, sa Gabawan, o iyo po sa ginibo, yung nursery, dyan nagtaranong-tanom. Diba? Ngunyan, iyon na ang pag-iisip. Pero sabi nga ni, kang pag-uron may baga ka nakaaging Sabado, duman sa boses kang kapadibutan with agriculturist, ang samuya po na consultant sa Laudato Si at sa kadigdi sa boses ng palibutan program sa DCGB, si Sir Edwin Ribangcos ang Menro Daraga, na ang suggestion ko dyan kung arong nga kaan magayon nga iya na makbakal lote pero dapat nga bako man harayo duman sa dati nindang pigta naman so dyan sa nga baka nga sa 7 or 8 kilometers vulkan sa extended danger zone, baka ngayon pwedeng dyan sa natanganing rarani lamang. Di ba? Ayan po, talagang may wonder ngayon. Igwa ngayon talagang kunyan dyan. Milagro, kumbaga. Maski ngayon igwa ng sakripisyo pagsakit kapag nagtutuga, pero after some time, pag yan ngayon na-absorb na sa ilalim ko, mamatubo talaga ngayon ang tinanom dyan. May mga ingrediente ngayon so mga pigbubuga kaya na kaypuhan ka mga pananom. O di ba? Pag ngayon nag-settle na, kumbaga naglipot na o kaya na-absorb na sa daga, ayun na po yan. Kaya matubang ang mga pananom dyan, mga tugang, lada, asin iba pa, na halos kaparehas nga kan sa mga pigaralian, kan mga pigirimportata, mga tugang na mga mga gulayo na sa ibang riyon. Di ba? Diyan, magsakat ka dyan sa bukid, may sayuti, di ba? May lada. Repolyo. Tapos sabi nga ingon yan, garo nga ya, nagluya na nga, susupply ka na tong pangyari. Tapos siyempre, tinaramaan kan abo. Inuranan kang abo talaga magkakaproblema. Kaya sa iba, na dahil nga ya inabot,
O iyo po yan ang kunyan. Ang suggestion man bagakan Albay Provincial Agricultural Office na kung mapipwede, pati mga households ngayon magtaranom na. Kan mga pagkakanta, mga gulayon, tayo guwa ng libre pigo panao na mga seedlings, as in mga seeds. Magagad sana, dyan po sa mga agriculture offices, tagani po na masustinera ng pagkaunta. Dahil makita magini bukanda, paano kayan? Dahil pa man natatapos, mga tugang ang alburuto kang bulkan, dahil man na pipredict iyang kang PBOX na rin matapos, kaya baga maski nga ni ngaya may nakapapagal na, pero yan po ang panindugang kang PBOX, dahil pa pwedeng ibaba. Dahil pa nga ng mga parametrong nagluluwas na pwede nang ibaba mga tugang ang alert level. Kaya hanggang ngunyan, alert level 3 pa manggiraray ang bulkan mayon. So, yung mga naka-star sa mga dalisdis, sa mga pamitisan kang bulkano, pero minsan ang maging watchful kita, yan pong mga pangyayari, pwedeng magkaigwa ng oson, ang mga rockfalls, asin pagbaba kan mga mainit na bagay, dapat na maging marikmat po kita, tangani po nalay kita madiskwido. Iyan ang pinakang rason kung nga pigbabawal ang paglaog sa 6 km per minute radius. Tayan ang primerong iabutan. Imagine yung kamito pala inabot ng nasa 5.5 kilometers. Yung yung ibinaba. Yung inabutan ka itong so inuna ulo gali doon sa ituktok ang bulkan. Inabot ng ali sa crater niya hanggang inabot ng 5.5 kilometers. Diyan po sa Miisigali. Diba? Kaya yung ang pigaditan dyan, itong pag-abot mga tugang kan mga pag-uran. At siyempre loose pa yan eh. Hindi mong pwedeng yung kwaryon, di ba? Iroon to baka madiskwido. Ngunit ang ngapot dyan is senan madalagan. Kaya ang sabi kang PBOX, kami nga nakikiuron sa mga mga residentes kan mga barangay na pigtutugpa mga tugang. Kaya po na na lugar na yan, kaya na miisi, asin pagtaraid sa baba, di ba? Kung pasain nga sa tubig, i-report sa muya ang tolos, posible ngayon dyan nga umagi ang lahar kung ning kaso, di ba? Okay, maging watchful po tabi, di magparaturog-turog sa pansitan, mga barangay officials, pakimonitor po tabing maray, di ba? Pag naguran, siya nagdalagan sa tubig napano na susalog, nasupayan pa, di ba? Nasupayan pa, so dahil nang agihan. So, yan ang medyo matakot dyan, mga tugang na parte. Nakalikay ka man nga ni duman, mga tugang, sa posibleng pagkakatambon. Kaito po na primerong pagdangkuros kang dakulang volume ng volcanic materials. Pag-abot kang aldaw, mga tugang na tag-uranan, ayan naman ang problema talahar naman. Di ba? Na pwedeng ibusol po yan pababa. Kairakan mga naon sa baba na tatamaan po kayan. Kaya pasiguro sana. Kaya baga ang apsi mo is nakahanda sana. At kung talagang mailing na peligroso na, magpa-auto mga tugang ning ning forced evacuation pag-abot kang oras. Okay? So permiso na po na nakaantabay, magdangog sa mga disaster officials dyan sa mga barangay asin mga munisipyo na kapalibot sa Bulkan Mayon, tangani pong magiyahan ang mga residentes, di ba? At sabi baga, ligtas ang may alam. Ligtas ang may alam. Ano yung mag-iariglado ang gabos. Alright? Paano na? Yan po tabi, mga kababayan tan sa tuya po ng mga dagdag na mga impormasyones na sa tuya pong babantayan. And inda po kung may mangyari, may mga alingas-ngas na naman. Doon po sa itaas, may mga alingas-ngas na pwede pong magkunyanan kita bantayan tang maray. Okay? Basta po duman sa mga kabarangay ayan, panahon na po ng mga pag-uuran-uran, pasiguro sa nakita po tabi ngani pong day kita maggaygo ng problema. Tabata ngunyan, may pigbabantayan na 2 LPA. Ang sa tuya po na kunyan. Ang sa tuyang Weather Bureau, ang pag-asa, 2 LPA na pigbabantayan mga tugang,
ang saro, mga tugang, nasa laog, ang saro, mga tugang, nasa luwas. Sabi ko Pag-asa, malabog man ngayon na maging tropical depression itong mga LPA sa laog po ng 24 oras. Yeah. Kaya, ano yan, mag-antabay sana daw sa mga masunod na mga dispatcho kang panahon. And sabi kang Pag-asa, mga tugang, makakaranas nagkapirang parte ni kanasyon nin warak-warak na pag-uran asin thunderstorm darapokan localized thunderstorms. So, posible na magkaigwanin biglaan na pagbaha asin pagrasay nin daga sa mga lugar na makaka-eksperyensya ning makukusog na mga thunderstorms. So, kaya antabay lang po kita, mga motorista, magdara ng pamandong pirming may darsa ng jacket nga ni pong areglado kita. Magdara ng raincoat, tangani pong day magkaigo ng problema pag-abot po ka na oras. Okay? Alright. So, good morning, Papa Mar. Maray pa sa Indo, may relinya ka naman ang sa bagas. Paristro pa masana tabi ito, dahil pa ba nabarakalan, paristro pa sana. Tangani ngayang, so ano yan, dahil nanin hassle, pagabot kang, ano yan, barakalan dahil ng mga relistahan, yeah? Tangani mga ariglado na ang gabos. Alright, yan po, tabi, mga kabarangay, sa tuya po ng mga dagdag na mga impormasyones, and yan po nagato sa tuya sa oras na alas 11:30 na nin pagkaaga. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth
programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga kabayan, balik po kita sa programa ngunyan pong Pagka-Morning. Ayan, duman sa mga kabarangay po niya to. Ano pa ka, nalason si Midya na mga misis. Iruluwag na yan. Tamauruli na. Rin na sa mga lalabs, alis sa sindang mga opisina. Tapos sa mga aki, kung nag-ireskwela, mga tugang, yan. Mauruli naman mag-arasikaso na tangani pong maging ariglado na ang gabos. Yan. So, tabi, alright, siyempre, mga tugang, may mga pagbago sa mga palibot, ha. May may mga kaganapan, mga tugang, sa palibot na pigaarabang-abangan, mga tugang, sa palibot, sa tuya pong komunidad. Alright. Diba po sa mga kababayan ta, so kasuod mga tugang, napapyawan ta, ito pong manungod sa nagdagdag na an bilang kan mga kunyan, an bilang kan mga isla, mga tugang digdi po sa Pilipinas. Yan, diba? Ta sinukol giraray, binilang na saro-saro talaga, mga tugang kang kunyan, kan hining namriya, ha? Binila na ka ng MRIA, ini pong National Mapping and Resource Information Authority, yung pila talagang isla, mga tugang sa Pilipinas. Tangaram tabaga, 7,107 islands. Di ba? Ipo yan, no? Punkan elementary kita hanggang sa magdarakula kita, hanggang mag-college, hanggang makagraduar. Yan ang sa tuyang aram. Pero ngunyan, regardless niya kung high tide or low tide, sabi ka ng MRIA, ang Pilipinas nga officially higwa na din 7,641 islands. 7,641 mga isla. Ang sabi, mga tugang, ining revised figure, iyon niya nagsalida, duman sa haloy na, mga tugang na akseptado na bilang kan isla, na 7,107 island. Ta guminamit palaan, mga tugang sunamriya, ning Advanced Interferometric Synthetic Aperture Radar Technology. Di nakuaninda so precise geographic mapping. Ang sabi, itong improved imaging system, nagtauning dalan sa mga researchers, mga tugang, na ma-detect ang sobra 500 na previously unrecorded mga tugang na mga isla, as in mga landforms. Kasarabay na po itong mga smaller features na posibleng bakong consistently visible sa irarom ka ito pong dati na ginamit na metodo sa pagmamapa, o kaya naman ito po na varying tidal conditions. Okay? So ang updated count, mga tugang, is more than just a numerical correction. Tang sabi, ang accurate geographic data, may dakula, mga tugang, na papel, may dakulang role sa environmental management, maritime boundary definition, disaster risk reduction, resource planning, as in national development. And ini ngayang improved mapping, nagpapakusog sa scientific understanding kang coastal ecosystem and territorial waters. Ang pagka-discovery, mga tugang, kay ni pong mga islang ini,
nagtataoning highlight o pigtatampok itong kung paano na ang modernong geospatial technology nagkapadagos na ma-reshape ang pagkasabot mga tugang sa planeta, proving that even well-known landscape can still reveal new details through advance in science and observation. Sabi po yan kang mga partners na from DOST and DAMRIA. Ayo, yan. Mga kabayan natin, tandaan po nila mga estudyante, pag tinanong kayo, ilan ang isla ng Pilipinas? Hindi na po 7,107 islands. 7,641 islands na po, tabi, ang Pilipinas. Ayos Di kapag ang takigan, pagkataas ang China, ianap-anap siya na. Ikwa-kwa siya na. Ikwa para posisyonan talaga. Yan ang maano kang Pilipinas. Ang yaman-yaman natin. Marami tayong mga kabundukan. Marami tayong karagatan. Unlike sa ibang mga bansa. Pero ngunyan mga tugang, pobre mang girari kita. Ang nangyayari sa buhay ka. Okay. Papa Mar, ano nangyari sa Sweden? Tasabi mabalik sa libro. Bako ang Sweden ang nainot na nagpa-usukan digital classroom? Aw iyo man ang gadadi. Iyo man ang gad. Kan mga panahon, mga tugang, kan mauso na nga ni ang mga laptop, mga tugang, mga gadgets na yan, yung Sweden ang inutan man talaga. And actually, sinda ang pinagkonsiderar mga tugang na saro sa world's pioneers pag-abot po sa digital classroom. Sa haloy na panahon, mga tugang, yung mga screen, kan mga laptop, mga tugang, naging kasalida kan textbook. Yung mga laptop, naging standard na sa mga eskwelahan. Pagkatapos yung digital learning, pinagpromotir mga tugang sa futuro kan education. Pero after daw mga tugang kan dekada, nin pagpromotir kan full tech model sa classroom, nagbabalik ngunyan mga tugang sa Sweden. They are now stepping back and ibabalik na po sa textbook. Ibabalik sa textbook. Tapos yung library, as in yung phone free na classroom. Anong rason mga tugang? Dahil naraman na, sabi ka mga researchers, so mga teachers na saka so policy makers, mga tugang, na nanutara na may halawig na epekto ang screens first approach sa education. Ang problema daw mga tugang, so teknolohiya mismo, yung kakulangan ng direksyon kung paano daw i-implementar. Without proper teacher training, stronger curriculum guidance and support grounded in classroom realities, yung digital learning, mga tugang, risk becoming inconsistent and fragmented from one school to another. Iyo po yan mga tugang sukunyan. Mabalik na po sa libro. Ang sabi mga tugang, may pinag-raise na question mga tugang ang education system worldwide. How can technology support learning without replacing the human foundations of education? Yan ang question. Di ba? Balik kayo sa textbook. Di ba? Balik sa textbook. Nakakadirip sila na nga pagkatapos iuruga ka na. Di ba? Ayan minsan talaga ang kinabantarog kaan. May mga bagay-bagay po na dapat na masyado iasa sa yun pong mga mga computers. Yan baga ang saro sa mga questions nga to AI or not to AI.
Di ba? Taka lang mo yan. Baga, artificial intelligence na ang pinagagamit. And yan ang sabi na baka may pagabot kang panahon, dahil ang iyang workers puro na AI sana. Pero sabi man kan mga nagtutubod sa kapasidad kan human mind, dahil man nga pwedeng salidaan nga ang kang kunya, kan makina, dahil man pwedeng ang salidaan kaya ikipahi ang human factor, talaga ngayang taipuan tamang girarayan. Kaya dahil nga pagsayangon ang mga skills kan sa tuya po ng mga trabahantes. O yan. Di ba? In some way, talaga makakatabang, mapapabilis mga tugang ang production, pero dahil paghalion ang mga workers. They totally na i-face out mo yan, maabot ang panahon, magkakaproblema kita. Di ba? Dawan po sa mga kabarangay ta. Ano yan? Dawan po sa mga tagabagantabay niya to. Yan ang mga nagkakapira po ng mga information niya itong nakalap digdi po sa tuya po na bulang kristal. Bulang kristal ni Papa Mar. Para po duman sa mga kabarangay tata. Iyon na po yun ang mga nangyayari. Okay? Papa Mar, ano nang pangyayari sa kamera? Ay, sinugo na mga tugang so ano yan? So, Secretary General na ipadara na ngaya so impeachment. Articles of impeachment, duman mga tugang sa kunyan. Duman sa Senado. Takaning makapuo naman sa Senado kan trabaho ninda. Tatapos na nga sa constitutional mandate na ano yan, hilingon ng mga ebidensya, pagkatapos determinarang kung may probable cause, napatunayan niya iyo, binarotuhan, padala na ngayon duman. So, diyan naman mabilang mo ito pag the moment na na-receive, ito po na kunyan, na articles of impeachment, bala naman sa Senado. Hindi lang kung anong mangyayari mananggad, mga tugang kumpunan tulos o dae. Duman nagkakurunyan, nagka-iriwal wag naman sa fourth weed. Na sabi, tulos-tulos nga. Panreceipt, dapat aksyonan na. Pero, iba man sunaging panindugan ito ni Senador Chis Escudero na kinatigan man kang Korte Suprema. Parang at the pleasure of the Senate President. Abangan tamanig di mga tugang kay Senador Cayetano, ano ang mangyayari dyan? Basta iyo po yan, tabi, mga tugang. 257 congressmen, representatives, mga tugang ang both party list sa kanyang mga regular yung mga district congressmen ang nagpabor na i-impeach for the second time, mga tugang si ano yan, si Vice President Sara Duterte. And this time daw solid na so mga evidence and sinunod na kung ano ano yan, direktiba kang Korte Suprema durante kan ibasura sa primerong impeachment ka nag-aging taon. Halat-alaton ta ang mga sitwasyones sabi ito sa panahon ni ano yan ni kan Senate presidency ni Senador Tito Soto ang sa iya na ano ba pag na-receive ko ngaya ngunyan sa aga ngaya yun ang portweed po nang tanatolos. so iba man ngaya Miyerkules nga matelefon ewan mo natin no basta yan mangyayari kang pag na-receive mga tugang kan Senado dyan na kita mabilang mga tugang kung anong mangyayari na tarama naman na sa robe baga naipatarahi na sa robe na gagamiton mga tugang supposed to be nga ni kahit ito pang 19 Congress ito harama naman sa lugo na sana. Yan po kaya po duman sa mga kababayan niya to magantabay sa napirmi. Tangani po na maging ayos an kunyan ayos an sa tuya mga tugang na nasyon as hindi kita mabugtak sa alanganon. Magkunyan antabay po kita tabi ka mga pangyayari. Okay? Tangani pong maging kunyang kita maging mapagmatsyag ang gabos as hindi po mabugtak sa alanganon. Okay? Alright.
Diba sa mga tabang-tabay po niya to, mga tugang, Papa Mar, saan pwede makabili ng gamit mo? Ito ang gamit po na to, mga tugang, na gagamit sa komunikasyon. Diyan po yan, mga tugang, katiwala si Pigtaw sa Muya, mga tugang, kang PYC Enterprises sa pagin ni Sir Raul and Marisa Calyo. Diyan po yan sa Orosa at Legazpi. Itong gamit is, iyan po yung push to talk over cellular radio. So sabi yun, mga tugang, radyo na nag-ooperate, nagaro cellphone. Taigo siya, mga tugang, nin SIM card. Yan. Yung SIM card, pag binugtak mo dyan, mga tugang, ma-operate na siya. And then, yung distansya na dating problema ta, yung line of sight na dating problema ta, mga tugang, nawara na ito dahil dyan sa POC o yung push to talk over radio cellular radio. Nawara ito eh. Basta may signal ka, balda ka mo, maski nga kang lupalop, signal ka pa, nasa range pa, kaya po na radio mo, 6,000 kilometers, yung piramasan hanggang kunyan, hanggang duman sa dulo ng walang hanggan. Pwede ka magakonektar. Pasir ka mo dyan, mga tugang, kay si Raul. PYC Enterprises, yan po yan sa Orosite. So dati bagang may yung emporium na building, dyan na siya dyan. At pasir ka mo dyan, tangani po na makapili ka mo kung anong klaseng gusto rin do. Igwang ng sadit, igwang igwang durodakula. Ang sarupa na advantages, dahil po kay puwaning license. Unlike itong mga dati tang pigagamit baga, yung VHF radio, UHF radio, may lisensya po yan sa National Telecommunications Commission. Ining POC, wala itong license because this is, sabi nga ni, operating as a parang cellphone. So wala namang lisensya. Yeah? Pagkatapos, apera ka iyan, pwede ka mag-create ng grupo. Diba? Sarong grupo nga diba? Kumpanya. Dakula, arog sa mo yan, Mega Force Patrol. Sarong grupo yan. Di yan nadya-jam. Pwede lang dyan mag-iristoryakan, mga tugang, so mga kaibanan duman sa na-program na grupo. Di pwedeng maglaog dyan ang iba. Pwede ko mong mag-iristoryakan kung madangog mo sindagabos. O pwede man halimbawa kami sana ni Chief Ramir Tanayan mag-istoryan. Pwede kaming duwa sana. Di ba? May gigibon lang, may pipinduton lang duman. Kami sana mag-uuron. Yan po ang wonders kam POC. Yan. Di ba? Tapos ang SIM card na ibubugtak mo, yung yan, no expiry. Kaya, at least mga 1 year, no expiry. Di, ayos na ang satuya na pag-restorya. Dako lang nagagamit po kayan, even abroad. Pagkatapos, mga nasa kumpanya, mga otoridad, mga disaster officials. Kaya, so mga kabarangay, yan po tabi, pag-isip-isipan ninyo po yan, na pag-purchase yan ng POC. Di ba? Mas advantageous yan kaysa duman sa dati na pigagamit. Ito may lisensya ka pa. Pero ako dahil po ito pigawara, pag nawara ang cell site din, wala man tayo. Kaya dahil ito pigahali, mga tugang na radyo mantinido, lisensyado po ang radyo as in pati kita, mga tugang as operator, lisensyado man kita dyan po sa sa NTC, National Telecommunications Commission. Good morning sa mga amigo dyan. Sir Bart, good morning Tabi. Long time no see. Saka sa mga friendship natin dyan, mga tugang sa National Telecommunications Commission. So yan po Tabi. So nag-apot. Pasya na lang kamo dyan kay si Raul. Dyan po sa PYC Enterprises. Tangani po na makapili kamo kang anong gusto nindo. As in, ma-explikaran kamo ni si Raul kan operation kang kunyan. As in, ang range, kaya po na gadget, yan pong gamit na pangkomunikasyon, mga tugang ng moderno kunyan. Okay? Duman sa mga kabarangay ta. Okay?
Ano pa? Good morning, Papa Mar. Kailan ang burukasan ng klase? Ay, ang burukasan po ng klase, as per schedule kang, yan, June 8. Ayo, June 8. Kaya, duman sa mga kabarangay ta, may mga kunyan, may mga pinag-abiso ang DepEd, di ba? Manungod po dyan, sa national, pinagkunya nila yan, schedule mga tugang na, ang brigada ngaya, pitsa 1 hanggang pitsa 5. Ayan po tabi, adi. Pitsa 1 hanggang pitsa 5. Pero, may nadaw ako na, duman sa mga areas, mga tugang na kunyan, digdi sa tuya, na igwabaganing mga pag-epekto sa bulkan mayon, may kunyan, may advisory na ipinagpaluwas mga tugang sa DepEd, Albay Schools Division Office, na itong mga face-to-face, summer classes, outdoor activities, as in mass gathering sa mga apektadong eskwelahan, dahil sa padagos po na aktibidad, kambulkan, pig-oktaba tabi. Okay? So, kaya pigabisuan man sa mga estudyante, mga school personnel, magtiner sa laog kanarong, magsulo rin face mask, maganing protective equipment sa mga bintana sa high school na yan. Okay? So, yan po tabi, luman sa mga kababayan ta. Tangani pong day magkaiguanin problema. Yan po, para duman sa mga kababayan ta. Okay? Ayan, mga advisories po yan, mga tugang. Pero sa mga day man apektado, ay good morning pa lang kay amigo, kay Al Baleda. Ang kurit ni Al Baleda. Good morning sa imo, amigo. 50 ka na pala nun yan, golden boy na si Al na Baleda. Happy birthday, tabi. Primo, more life, prosperity, and happiness. Yan po, tabi. Tagani po na, yan, maging okay na. 50 na pala si Al, madali unsa na ang panahon. Madali unsa na ang panahon. 50 anyos na. Okay. Ayan. Duman sa padagos yung pag-aranap kan mga kunya, mga iba-ibang mga lugar, kung si siya nagburoto ning no, si siya nagburoto ning yes. Duman sa kunyan, sa investment ni VP Sara, ang iyayari, Duman sa mga kababayan nato, duman po sa mga subaybay kan DCGB, iyan po nagkapira sa naman sa mga updates ta, mga impormasyones ta, digdi po mga tugang sa satuya pong palibot. Okay? O yan. Dako lang mga kunyan, mga nagruluwasan digdi mga istorya. Ang sabi may asaro ng alkalde sa Albay na pig-orderan na iba kandi sa posisyon. Mangyari. Follow up natin to. Follow up natin to, mga kababayan. Kung saan to, at saka kung sino to, at saka kung totoo ito. Para po sureball kita. Maanagad kita. Maanap kita kay itong sulista o itong papel na manong gusto nag-order. Saka siya nag-order. Di ba? Yan, nag-order. Kasi nag-order na magbulusad. Di ba? Para po duman sa mga kababayan sus Marius, ba, gadakol na mga pangyayari. Okay, ano pa, Papa Mar, mangudto na tabi nangyari, mangudto ngayon tabi tangani ngayon na maging ariglado na is Marius, yan. Ano ngayaan maray na gibuhon pagkatapos kan pangudto, ay di magsiesta. Magsiesta pagkatapos kan pangudto, kailangan natin yan, lalo sa mga nagamarataning atab. Yan mo tabi, na mga nagamarataning atab, dapat mga tugang maging kunyang kita, ariglado kita. Okay? Ayan. Papa Mar, dipisil palan an mag-star na dyan sa may pamitisan kang bulkan. Yun po talaga, di ba? Medyo difficile talaga man kunyang kundi you cannot blame mga tugang these people na pabalik-balik po dyan
Sabi nga niya, on dyan sa kabuhayan. Kaya, aramon tayan mga tugang kung anong mangyayari duman sa, ano yan, kailan ba yun? 26? 2 weeks from now, magkakaigwa ng public hearing, manangod dyan mga tugang, ang komitiba ni kinatawan Harold Imperial, di ba? Na iyo po nagbusol kayan po na pagbawal na ng anuman na human activity as in pag-restart mga tugan niya sa Logan 6 km permanent danger zone. Magkaroon na ng batas. Sangon yan, dahil man po tabi. Rekomendasyon na sana. Dahil pa ning batas na talagang na ipapasarmanon ko dyan. So, hada lang kimaray para mabalanse mga tugang so kabuhayan pagkatapos so kaligtasan. Di ba? Tangani na dahil man madislokar ang gabos. Ay, ko ano mga dapat nang giribuong pa dyan. Tangani po mag-iariglado na. Okay? O paano, mga kapatid? I think this is all for today. Mga tugang, ngunyan pong Martes, petsa 12 sa bulan kan Mayo 2026. Sa tuya pong mga kababayan sa mga arangkan bilog na tropa and Mega Force Patrol. Siyempre sa newsroom sina Jenny, si Shara at saka si Nicole. Dapat kitang Diyan sa technical side, siyempre si Chief Ramir. Siyempre si Jerome Nico Martinez. So yan pong IT. Ako po sa lingkod, Mardila daing iba, salit sa napinotian. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, tambalang Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritter Lee sa Bareta alas 12, masunod na.